Stella matutina. À l'heure des étoiles 4 heures, me voici les yeux grands ouverts et l'esprit en alerte. Dans la nuit encore noire, je distingue la lueur diaphane de la fille de l'aurore qui me hèle au lointain pour un voyage de veille jusqu'à l'île du repos qu'elle couve d'en haut, reliée par sa tresse d'argent. De ses doigts d'étoiles, elle m'emporte dans les nuées et au-delà des horizons où se succèdent mes vies d'avant, mes vies d'antan, qui me content celle que je suis aujourd'hui. À chaque traversée, un message, à chaque passage, un bénicité, et je me rendors, repu de lumière, jusqu'au grand matin, bienheureux. Juin, au milieu d'un lac. Une petite barque rouge dérive au fil de l'eau, laissant autour d'elle des ondes sinueuses et dansantes. Un petit rafiot de bois, d'un carmin vif, léger comme un éphémère glissant sur l'eau calme et pesant pourtant tout le poids passager. L'eau clapote autour et jusqu'au rivage, on devine la vie fourmilière sous la surface, miroitant, le ciel s'y délave, entraînés argentés sur un fond de bleu de roi. Parfois, le canot tangue fort, pris d'un roulis subit, la chaloupe est au bord du naufrage. Un vent fort l'a giflé, et la voici tremblant au milieu d'un lagon devenu océan. Mais il revient toujours, le calme dans le petit cœur vaillant. Anne, 3 ans toujours. La petite silhouette en haut des marches de pierre regarde le grand arbre aux cheveux étincelants qui danse sous la lumière crue d'un soleil de midi. Sous le saule s'écoule le petit rue à l'eau claire et chantant une comptine joyeuse qui l'enchante. Bientôt assise au bord de l'eau, elle sent l'herbe drue sur sa peau qui pique son derrière. Le maillot vert rayé de blanc en éponge a plissé, un peu lâche, sur le petit corps bronzé. Dans sa main, elle tient un petit bol en plastique percé, scrutant dans le courant les têtards sautillants. Le temps s'est arrêté. L'image fixée sur l'objectif, conserve une mémoire intacte d'un instant fugace, gravé d'éternité. « 8 juin, chimie de la peur. Un tout petit animal est tapi dans le recoin d'un songe. Le paysage est ennuagé et l'air pèse d'une chape de plomb grise, immobile, arrêtée. Au cœur de la sidération environnante, un battement ponctue le silence, comme l'écho de coups secs sur une cloison creuse. Entre 2 sursauts, un soupir s'échappe, diluant dans la bulle un vacarme étouffé. Immobile silence au dehors, vacarme tonitruant en dedans. Entre les 2 espaces, une porte close. Je dessine sur le sol la clé dentelée d'encoche,
le paneton parfait épouse le pêne de la serrure et, dans un déclic cristallin, la poterne lourde pivote sur la muraille, laissant bruit et silence se fondre, s'épouser en une note alchimique. Récit de voyage 3. En 6, la femme sans nom. Elle erre depuis des jours, des mois, des siècles peut-être, à travers les grandes plaines à l'horizon infini. Dans cette traversée interminable et qui semble ne mener nulle part qu'à elle-même, elle oscille entre détermination et folie. La frontière est si mince. Dans l'espace immense, ces éclats de voix sont des orages électriques, tantôt imprécations furieuses, admonestations sévères, tantôt mélopée lyrique surgit d'un opéra imaginaire. C'est ainsi, pour que le calme se répande et qu'enfin s'installe la patience, la lie des tumultes agités jusqu'à l'exaspération peut enfin se déposer et offrir sa couche et son abri à la femme sans âge, délestée du poids de son éternité. L'ombre là, collée à mes talons, elle gigote et s'anime au gré des frondaisons qui rayent le faisceau lumineux. Souvent je l'oublie tant elle est discrète et fidèle. Parfois aussi je fais semblant de ne pas la voir, sans un regard en arrière. Il est si simple de se persuader qu'elle n'existe pas. Mais elle me sait, elle me voit et me connaît plus que moi-même. Sa matière est faite de mes souvenirs, de mes doutes, de mes secrets cachés dans sa noire enveloppe. Son envergure se nourrit de mon amnésie jusqu'à ce que je me retourne en plein soleil et que je contemple tout ce que je croyais invisible et qui me montre en évidence tout ce que je pensais au secret. Alors que je la vois, elle disparaît. Comme un bateau ivre, je roule, je tangue dans un ressac, coquille de bois pétrifiée et cependant brave, à n'en pas douter, m'approufant l'eau droit devant, laissant à bâbord les regrets et les injonctions désormais vaines sur le bas-côté. La varangue est solide, elle porte dans sa coupe une flopée d'images, de mots sauvages et de métaphores inapprivoisées. Dans les jours de grands grains, les rafales emmêlées d'eau salée et de crachins en cascade s'infiltrent jusqu'à la cahute, emportant le petit matériel, lavant à grands seaux les minuscules recoins. Je suis un bateau ivre, empli de poésie, noyé dans la tourmente.